Chini bwskangni generation no hasteni laibuma no saiman rwnani nangnai. Congress tei CPIM ni marai marai halokni bagwi hasteo 25 hapango achukha CPIM. Phiya ba maya jalni politics khlaiya BJP. Koktisalo Udaipurni Matabari Bidhan Sabha amchaio Gorgorcholo Obhiyan panda chengsoi rimani pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Swkango jora khajak tongmani hai khe koktisalni chengjakha BJP ni Gorgorcholo Obhiyan panda. Waisa bai hasteni 60 Bidhan Sabha amchaio koktisalo khlaijakha BJP ni Gorgorcholo Obhiyan panda. Obo hai kheno koktisalo Udaipurni Matabari Bidhan Sabha amchaini Murapara Rungnok bwskangni chengjakha Gorgorcholo Obhiyan. A salo Gorgorcholo Obhiyan pandano chengsawi rikha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Manjakha amchaini MLA Biplab Ghosh tei BJP Gumoti Hangkorni achukphang Abhishek Debroy no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Rally paimani yagulo Murapara Rungnok bwskango khlaijakha kaisa lukuthum panda. Pandao kok sanani thangwi hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb sakha, chini bwskangni generation no hasteni laibumano saiman rinani nangnai. Congress tei CPIM ni mare marai halokni bagwi hasteo 25 hapango achukha CPIM, phiya ba maya jalni politics khlaiya BJP hinwi. আর ত্রিপুরা রাজ্যে যারা এই কংগ্রেস, সিপিএম নামধারী মৈত্রী কে বন্ধন, এই বন্ধনের কারণে ত্রিপুরাতে 25 বছর ক্রমাগত কমিউনিস্টের সরকার ছিল, 25টা বছর। কিন্তু আম জনতা কি পেয়েছে? কমিউনিস্টরা তো সরেআম বলে তারা কিসের পার্টি? দিনমজুরের পার্টি, কৃষকের পার্টি, গরিবের পার্টি, মজদুরের পার্টি। ওই পার্টিটা কিসের? মজদুরের পার্টি। ওই পার্টির যে সর্বোচ্চ নেতা হয়েছেন, মুখ্যমন্ত্রী হয়েছিলেন, লাস্ট যে মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন না, বিরোধী দলের নেতা, ওনাকে মজদুরি করতে কেউ দেখেছে? এখানের যে পূর্ব বিধায়ক ছিল, ওনাকে খেতে নেমে ধান কাটতে কেউ দেখেছে? কমিউনিস্টের প্রথম সারির যারাই ত্রিপুরাতে নেতা আছে, তাদেরকে কেউ মেহনতি মানুষ হিসাবে মনরেগার কাজ করতে দেখেছে? আমি শুধু ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের স্মরণ করিয়ে দিচ্ছি, এক মায়াজালের মধ্যে ত্রিপুরাতে রাজ করে গিয়েছে 25টা বছর। ভারতীয় জনতা পার্টি, নরেন্দ্র ভাই মোদী, বিপ্লব দেব মায়াজালের রাজনীতি করে না, সচ্চাই রাজনীতি করে, जो सच वो सामने है। ভারতীয় জনতা পার্টি কমিটেড রাজনীতি করে। Haste gwnangwi salsni romwi khlaijaknai BJP ni o Gorgorcholo Obhiyan panda. Udaipurni Matabari mondol bai luajijak a salni Gorgorcholo Obhiyan pandao amchaini lukurokni manjakmani mari belai mokolo kwlai thothok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.